Buonasera. Allora, lei sa chiamà con nome, però devo fare una cosa a modo mio perché lo sapete, gioco in casa, so quasi sempre a Ponticelli da lui. Martinelli! Dai, vieni giù alla Gianni Morandi, ma te la giri. Dai! Aspettiamo a te. No, perché quando io vado a citofono, no? Lui quando dorme, lui, quel disgraziato, levo, levo citofono. Allora quando poi io lo rintraccio col citofono, faccio Sta arrivando. Comunque quanta gente. Buonasera, vi faccio io un applauso. Che bella organizzazione. Troppo bella. Io non posso mai fare. Non mi compleanno, ma faccio dei vicoli. E poi rimane una certa persona, può festeggiare. Capite con me sarebbe il mio tecnico. Io il mio compleanno è il 30 settembre, ho fatto un bello 51 anni, 12 dei creature, vabbè, la gente. Io ne ho fatto 53 a maggio, fino a 53. Però il 30 era di sabato, io mi sono venuta a fare tre serali, ho festeggiato il giorno prima, che la torta con personaggio mia coppa e fatti fatti tu. Eh? E io cioè, qui c'è un po', torniamo a faticare, ma che torniamo a vedere il compleanno festeggio insieme a noi. Ma domani vuole festeggiare Martinelli! Oh! È stata a Monza, si è messo in macchina con me a mezzanotte e è venuto a questa me. Non potevo mancare, c'è l'applauso, andiamo! Vai! Auguri! Io sono figlio e grazie. Senza te, mi rimane, sai perché tu sei lo solo con me. Siamo amici, una donna che Fatti guardare, mentre prendo la lacrima bianca. La stessa emozione, perché vivo tu. Evviva Renzo! E chissà Ecco, già mi piace sta cosa, capite com'è? Perché io quando canto già non mi vedo. Specialmente quando mi metto un po' manca zippa. E mi danno sempre addosso, già è una serenata bella questa. A così cantate faccio cantare, però se mi, se mi date un gol mi vedo giù. Scumbare, scumbare la pulizia. Ah, dai. Vai, divertiamoci. Io sono sicura non muovo bene, col basta come scemo, non essere un'avventura, una buona storia che piace solamente pagare. Aspetta a incontrare con voi, questo punto, naturalmente, ogni artista napolitano, qualcuno, non tutti quanti, hanno la loro pedana. E tengono questi pedane rosso rosso che hanno aperto il freddo, solamente per montare, a me mi sa che è sangue in Io tengo una pedanina così bella, perché sono così, sono appena puparone, perciò dopo 31 anni sto ancora qua, ma se no me ne si Perché questa qua non si è mai montata, sono rimasta così, umile e uguale alla mia gente, al mio popolo. Ma se fosse stata a cucina avessi fatto succedere. E tu di chi? Perché se si sono piccerello, quando lei sempre mette una nota, dice, ma guarda ci sta guai, hai capito tu caro sta? E che stai Fatti, fatti tu. Allora, mo io mi sono messa qua perché mo in da vita una cosa c'è rimasta. L'amore e il sentimento per chi ce l'ha e chi si ama. Però c'è rimasta. E ma come si sa fare per vedere la mia? Ma mi sei fatto un pochino un po' di cammisa, ha parlato solo essa. Che li vindotti io grande andiamo. Che sta a fare? Che sola fa? Solo essa, nessuno si è muto. Oh! Pensare che sono stato alle 6:30 stamattina. No, sì, proprio di qua. Che razio? Stanno facendo come mangiare. Io scherzo. Ma Tina dov'è? Ma sta, ma stai bene, che sei sceso? Che sta facendo? Ah? Ok, allora la prossima canzone invece Moata rimane come state, perché io su questa canzone se non do i passini, non sa ce fa. Dici, come è normale allora Rosy. No, vi spiego perché quando canto questa canzone ho bisogno di prendere il diaframma come dico io. Si sto fermo, non so ci pigliamo, questa sono come agarrare, si sbatte in canna, festa e si batte sana sana. Io già da i passini così, eh? Ehi! Vieni giù! Pronto come stai? Io non ce la facevo più. Sentivo la mancanza, mi bisogna di sentire. Oh, ma era un sacco buono. Se merita l'applauso questo piccolo grande personaggio, impossibile. Due successi insieme. A parte quella della mamma sono le più richieste, mi dovete credere. Lino Tozzi voce. Non può continuare. Parlammene. E chiapri, L'ultima volta insieme. Come un bar a discutere. Non si capita che non ce la faccio poi. Senza guardare in faccia. Che ci fatto passare. Niente più ti posso dare, una famiglia tecnica, non mi passa allontanare, a chi mi chiama papà, il giorno non può tutta la vita sempre avanti, non potremo mai restare. Parlammene. E chiapri, Evviva Enzo! Aspetta, facciamo prima questa che è più quella emotiva, perché la devo fare, e poi facciamo la canzone che è troppo bella. Stiamo facendo No, invece a questo punto io, se mi concedete l'applauso per il mio tecnico Ciro Calise, non offendendo, c'è Carmine, sei un grande tecnico, perché per stare con un mio collega così Gna essere a forza un grande tecnico. Eh? Ma si scemo! No, guarda che fai, capito com'è? Vi spiego, le setti- se- una settimana fa, pensate che abbiamo fatto tante serenate per la strada. Lui con la febbre a 39, è impossibile, ma poi riuscì un freddo, una cosa esagerata, che abbiamo cantato pure coppa a Cocco Montagna. Si fa che cantiamo solo dei vicoli Napoli, pure in montagna. E quando andiamo a cantare coppa a montagna, quando sta una febbre a 39. No, non se l'ha misa, ha suonato lo stesso. Are, dica, eh, però la sera ci ho detto, mettati sul posto che rimaniamo a cantare a tavola. È vero tu. Quindi c'è l'applauso per Ciro Calise e io vi ringrazio. La prossima, quando si fanno le serenate, la maggior parte questa è quella più richiesta, perché diciamo la verità, quando si parla della mamma è la cosa più bella della vita, a parte i figli o marito, però se ci fate caso, ha anche in bocca ai signori maschietti, pure si tengono male la parola che dice è mamma mia, mamma, ua, poi c'è più che ci sono quando si fidano, dice la verità, si tengono pochi frego, ah, ti fa faticare, mo figlio, e noi sempre più tosto, sempre più sono che deboli. È la verità, e sbattetemi in mano il figlio. E caspita, ti vanno vuole, Io questa qua, parola per parola, è dedicata alla mia mamma, che mi manca da un po' di tempo, però io dopo 7 giorni ho dovuto lavorare e questa è stata quella che mi è stata richiesta per prima, perché io mi ritengo una piccola artista, però anche noi abbiamo i nostri dolori e i nostri dispiaceri. E io dopo 7 giorni mi sono una masca e l'ho già cantata, perché mi hanno chiamato solo perché la canzone. Oh, voi se mi dovete stare pure a casa, capite com'è? E io l'ho cantata. Io stasera questa canzone la dedico a mamma Rosaria. Pensate che quando mio figlio non era con mamma, me l'ha cresciuto esso. Eppure che la da Rosaria me l'ha cresciuta. Ma lo sa che la da Rosaria? E pillo che bitte tu? Perché era meglio che ci rimaneva allora, se no mi pigliavo mazza, non volevo mai mangiare. Ma ringrazio a Nati si è fatto due volte a me, bene o male, quando ha pigliato mi ha pigliato il padre. O se no tutta con scrupolo per tutta la vita si veniva quando è me. Eh no, ma il padre mi ha fatto la razza. Io la dedico a quelle due mamme, a te in particolare da parte mia, da parte di Enzo, da parte di Gelsomina, di Luigi tuo figlio, di tua nuora, i tuoi nipoti, te la dedichiamo. Però se sta, se Giulietta ti metti qua vicino a Vicenza, sono contento. Sempre siamo in dotto, eh. Io la dedico a tutte le mamme presenti, da parte mia e da parte dei più giovani, perché la cosa più bella è la mamma. Si litiga con le mamme, però si sta sempre su. Guarda, ma è stupato, che è la cosa bella un dotto. Se me lo concedete, anche alla mia, che tutti i giorni all'angoppo mi protegge e non mi succede niente di male, lo posso assicurare. Ok? A mia mamma! Carmela, un saluto! Tu che sei vita che mara la vita, perché hai tasso mondo colorito, e come dire sempre piccina, quella che tu hai cantato e bambolella. Come ti voglio bene, se lo guardi, tu sei compagnia segreta mia. Se non come può dormire riposo, tu subito sei pronta a capire. Tu mamma mia, me si accompagna tutto c'è si Doce e sincera tu mamma mia Sei tu la più bella canzone che io canto sia voce mia Perché tu mai amore Si sai che sto male E ti sento vicina Quando sai che c'è chiagnere Io ti porto il tuo cuore Quando sto lontana Mentre canti e canzone Prega a Dio che stai buona. Eh? Eh sì, si piange, lo so. Là è mamma e figlio. Là è mamma e figlio. L'applauso al maschietto. Io lo so, questa canzone quando arriva è la prima che mi cercano, poi dopo magari c'è qualche lacrima. Io ho una parte scontenta e ho una parte contenta. Contenta voi dite come contenta? Una persona che ama, perché vuol dire che dove lavoro ci sono i veri sentimenti, o se no non mi chiamassero proprio, è meglio come sto a casa. Quindi grazie anche per le lacrime. Pensate che abbiamo fatto una serenata in settimana, c'era una bambina che non si fermava più, una bambina così, piangeva come una pazza. Mi sono sentita male, mi dovete credere, ma sono sentimenti troppo belli, sono sentimenti grandi, grandi. Ma invece pariamo, perché in casa canta solo il vecchio, non mio. Perché quando arrivo sono si via, e tutto via. No, perché io non ho volevo, ma Gesù cosa fanno i dischi si sentono? E che faccio? A me canzoni vecchie hanno fatto storia, basta, io mi fermo. Invece vi faccio ascoltare una canzone nuova, che non pare a me. Vai. Che pare qui. Non dovremmo più emozione, non sappiamo più parlare. E l'amore senza amore, dimmi come va a fare. Non c'è sta neanche cucina, ma che può cantare. Forse è solo colpa mia, se tu mi vai. Soli, tanto di questa amore, non si fa Soli, che lasci tu parlare, ma tu ci sta nemmeno no, pure che non è passato, le stivate l'emozione, tu non metti soli, e tu non ci metti. voce di femmine sono canzoni nuove, sono fresche, sono belle, sono divertenti, ok? Perché io vedo che poi uno songhi e non niente chiudono pochi. Quando a volte non si appiccica così, allora cantando questa canzone è bella, no? Pure prima di farmelo con marito. Io, se no senza entrare a vendu, già faccio più su scemo mondo. Io stavo a studiare, si che mangi, cantate un modo, ma poi ce l'hanno imparato pure creato tutti canzoni. Io vado a fare la sera, aspetta, no, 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 che fermare. Film, film. A parte che questa non voglio fare stasera, sto a lei. Vado a fare una serenata bella e buona perché una cosarella così. Che è successo stasera? Questo sapere. Ah, mamma ce l'ha imparato. Io perché la creatura sono nuova, capito? Posso cantare di 30 anni come la situazione. Ma Mara dice no, perché non ce la faccio più a cantare, si canta. Che è? No, si ma sto a fare pallina a Capodanno. Vai, volevano sentire ancora ancora, facciamola. Sì, sta melodia. Ma io già sta mammusciata. Sa appiccica che fanno pace. Andiamo ancora ancora più passionale. Viva. Le ha dedico a Ivano? A quell'altro no. Ho chiuso. Un castello non lo indosso più e se mi manca distante non da già pensare tu non si vede tu non si vede così ma si può passare da questa notte si più forte di sempre quando non ci stai ma si mi chiama scorda ancora che non fa e mi metto il cuore ma d'amore più a me vivo ma volesse non soffrire mai più per te ancora e dire ancora E poi passi te Volessi sola a sto momento tu venisse qua Volessi cose a futura ma poteva fare Tu non si lede se non poco più per me come se mi guardi guerra e pace si pierde ancora e ti ancora stai troppo male vado ancora quando non come fa bene pure che è uscito ma dici più se non ti voglio fare ancora ancora e poi pazzi con te e viva Dedicata anche all'amico Gianni. Ma proprio perché ce l'ha già fatta detto. Ma scusate, talmente che già sono ministero saurito. Ha conosciuto no, già sono in sono in Vincenzo. Che in America. Ma non è che sei dopo qua già rimasto a scuola. Sta su tutta la sama. Cioè, sono ma tutto a posto, so. Nancy, tutto a posto. Ma ti stai riposando vicino. Perché fate preghiere quando me ne andare così muscoli che non può ha capito tutte cose, ah. Invece guarda, guarda Rosario come sta rilassato. Guarda. No, sei rilassato, che dici che mo sta cantando, che non si muove proprio. Che chille elettriche. Come se fa? Mentre 'o tenimmo ccà, po' 'o tenimmo allà, po' se ne va ccà, po' se ne va. Ah, Mo sì, 'o tempo d' 'a serenata, mo te faccio vedè 'a robba. Ma che si fa ancora? Se no va sotto tempo lo metti a asciugare, se no mi fa dicere, mi fai dicere pure parole a me, dici non fa. Chi le fa sti cose? Ma te lo giuro le fa. Eh. Perché tu vai a bussare e allora fai passa mai non si piove che brutta Non fa, non fa, se ne parla di male. Bussate lo vuoi, si dice è stata bella. Eh. Tutto a posto, tutto a posto. Bra, bra. Allora, ricordiamo qualche mio successo, va. E come ti discorsi, Anna? Io vengo, prima andare, ma vengo vicino. E sfilano! Sono i miei successi, mi dovete credere, sono quelle che se non canto sono casi che buscavo, buscavo, Lui è Sole Prezioso, vai! Sulla voce maschile, tanti conosci i personaggi, il prossimo, uno dei più belli personaggi della canzone napoletana, esistono tante serenate grazie a questa canzone. Per le ragazzine non conoscono il personaggio, ma noi più grandi sì. Antonio Buonomo in voce, mi diede questo grande onore. Io alle prime armi, che gioia. Sì, sì. Ma facete una bella figura lui perché ora guarda la faccia. Cantate pure sta solo voi perché succederà quello si canta. Bravi! Lei è Morena, la mia nipotina. Lui invece è Franco Moreno. Pure se lo giuro, Io non sono sicura, noi morimmo insieme. scendi! Vieni giù! Lei invece mi chiamò. Cioè, ma che faceva una canzone insieme? Sarebbe Fortuna Robustelli. Dice così, e sto andando. Un bacio a mia sorella che stasera sta con me. Sta mo, stai là con macchina che sta bene. O che facci, sta storia? Ancora è passato tempo. Ma ci hanno fatto un buchino di scarelli. Non volesse avanti chi va, sa contenti di morire. Non mi voglio spogliare, io non voglio che mi sono E Almoni? E poi mi appiccico con l'accompagnatore di tecnico di ma tu facevi cose sulla dici, ma Gesù ma dica la verità, ma dici la verità fa sempre male, ma sono così, sulla bocca della verità. È una delle poche tradizioni rimasta a Napoli, diciamo parace, napolitano, perché a Napoli non si canta italiano, si canta così, è Mauro Nardi. Di chi so, se non è stato lì, quando volta che sì. Attenzione iniziamo ragazzi, ma rimane già aspetta ragazzi. Vai, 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 vai ragazzi, vai. Voglio vivere sempre con te, non ti sfarzi, non ti vedrà, che la vedo Vai! Vai ragazzi, aspettiamo voi, vai! Che ore sono? Buon compleanno Enzo! Auguri! Troppe! Ma di sta sorte, non ci sta lo signore, capito? Sta Marelli. Perché tu mi hai dimostrato che mi vuoi bene davvero. E trovare delle persone come te è molto difficile. Mi dovete credere, venite a vita caricare, perché per un cuore vi posso assicurare l'applauso e tanti auguri. Di tutto, amore mio, buon compleanno. Per il mio secolo, capisce? Auguri! E come sempre, voi rimanete a mangiare i dolcetti. Io mi fumo una sigaretta come al solito volevo vizio, dopo che andate. Ringrazio il mio tecnico, Ciro Calise, come sempre. È il mio dovere ringraziarlo, uno dei più bravi OTV. Ringrazio voi in particolare, quello che mi dimostrate tutti i giorni, perché io non mi fermo mai, però ne sono contenta, perché nella vita non conta la quantità, ma la qualità. E quel poco che si guadagna, lo guadagno onestamente. Quando mi sposto questo è perché non vi sto prendendo per i fondelli, perché bisogna dimostrare che un poco di s'abbusca.